Los ronquidos del hombre sacudían violentamente la casa. La gente de la ciudad pensó que se trataba de un terremoto. En realidad, solo era el sonido de los ronquidos del hombre mientras dormía. Esto hizo que toda la familia acudiera rápidamente a investigar qué había pasado. El hijo pensó en darle la vuelta al hombre para que dejara de roncar. Pero los ronquidos del hombre lo empujaron hasta la esquina de la habitación. Entonces, el hijo intentó taparle las fosas nasales con tapones para los oídos. Pero el hombre era demasiado fuerte. Los tapones salieron disparados. Incluso llegaron a salir volando por los aires. El Dr. Cockroach inventó una caja hermética y metió al hombre dentro. Sin embargo, los ronquidos atravesaban la caja de hierro. Incluso cuando todos le taparon la boca al hombre, resultó inútil. Finalmente, el hijo recordó la afición de su padre por la televisión. Cogió el mando a distancia. El hombre se despertó de repente y dejó de roncar. Justo cuando el hijo vitoreaba de alegría, el hombre volvió a roncar.